Ia ni bula vinaka tale ena vakadromu siga na yakavi vinaka nikua, ena Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuit. E cava? Na noa cava o cakava? Na noa, se au sa lai daru lewa qai vinaka i bus stand. Au tukuna vei iko me daru lai dau tu na Tanova na market. Kua me cava me baci dewa uto. Sa qai ga sa vata na basi na dawa sa. Alright. O dra ka nukuna ni miku tu. Bogi rua rogoca ni o gunu yaqona tale ga. O, na bogi rua ya au sa. Ko gone ya. O gunu yaqona, o sini dodonu mo gunu yaqona. Ni nodaru waqa lailai. O tukuna curu mada valenibula. Wailei tutua. Service vinaka, baleta ni voleka tiko na siga ni jiucu kei na toso ni yabaki. O, taba ni kila, e? Ia, na veiqaravi, na veiqaravi. Dou sa mani tu i vale qai tukuna o Vapasi. A? Mani tukuna o Sisi. Na luve keirau ya. I tani kedaru gunu yaqona vaqo o Sisilia. O yau na mataka lailai au vodo tiko na 4 na kaloko. Io. Au yadra na 3. Baleta e cegu tiko FX. Io, ni gunu yaqona vaqo me 5 na kaloko sa tekivu. Qo na oti na 8. Keirau qai saga. Sota cala. Io, ko ga ya. Io. O caka na vataxi dau draiva na mataka lailai na noa. O, koya me kobu e kerekere. Io, sa mani lesu tale ya, na daru suka na noa. Yaga me lai dua tale, vaka me tabali na gunu yaqona ya. Mo qai bulabula vinaka nikua. Me veidiriki. Io, me veidiriki. Au sa qai bulabula vinaka nikua. O. Kevaka e sega ni veidiriki. Io. Nikua na veileqa tale. Mo gunu warusi, vaka me kere vakadei. Sa iko mo gunu mo iko ni malumalumu tiko na mua. E, malumalumu me yavala. Au na vakabula vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai, vei kemuni na turaga, marama, qasenivuli, vinaka vakalevu sara na veiqaravi totoka ni qarava tu mai vei ira na luvei keimami. Right. O ira na ganei keimami, o ira na tani keimami ena itekivu ni yabaki ni vuli. Io. Sa vakarau mai vakadromuci tu na vula oqo kei na kena yabaki. Sa vakanuinui vinaka tu vei keda na vuvale. Right. Ni da na marautaka kece eso na gauna oqo. Dina sara. Era bikai tiko na vuvale na oloolo ni rarawa. Right. So era marau voli ga na vica na siga sa oti, eda cala na kena itukutuku ni sa rogo mai. Ni ra sa mai liu. Dina sara. Ia, e vaka tu ya na bula, e dodonu me da na taqomaki keda. Dau tovolea me da dau vinaka tiko na noda veimaliwai vata kei ira na wekada, baleta da sega ni kila. Io. Ni dua na siga ena kaci na Tamada Vakalomalagi. Koya eda na sega ni dua vei keda na levea rawa. Io. Sa dodonu ga me da na marau, me da dau vakavinavinaka, me kakua ni yali na nomu itokani, isa. Me qai mosi tu na yalomu ni drau veicalacala tu beka tu na mavoa me baleti kemudrau. Na gauna se bula tu voli kina qo. Io. Drau se veilesuvi, caka matanigasau, drau veivinakati. Right. Me da rawa ni marautaka tiko na bula. Ni lekaleka ga na bula, e donu vinaka, donu vinaka. Vei iratou na gonevuli, eratou mai vakaitavi ena macawa vica sa oti ena sotasota ni Takis Athletics Game. Qori. Qo vei ratou na gonevuli mai na Lavena Primary School, o Bale, Waiyevo, o Falafia, Qeteqete kei Savirio Baca. Vakabula tu yani vei kemudou ena koro vakaturaga mai Lavena. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Na vakabula tale ga vei Turamanu. Wili. Qo na turaga qo ko tu veitalanoataka tiko. Qori. Ko veiqaravi tiko na makete ni ika mai Laqere. Dou bula vinaka. Turaga ni Nakobo mai Cakaudrove. Turaga tau. Vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Talanoataka tiko o yau na nona bisinisi. Kei na qaravi na nona bisinisi sa bau totoka vakaoti. Ena nona cakacakataka toka o koya na veika e volika sara tu mai Vanua Levu. Wailei, vinaka vakalevu. A buya o sara ga ya. Volika sara tu mai Vanua Levu. Mai volitaka sara tiko vei keda, keimami sa kalougata i Viti Levu na kania tiko na ika mai Vanua Levu. Daru vakabula tale tu ga i qo e dua na itikotiko na o ratou na gang mai Mercury. Io. Mercury Field mai New South Wales mai Australia. Mercury na ka ni cini binisini. Io, qo tale ga, dua tale ga, va tale ga, dua na vanua, ra yaca vata. Tamai Vani Waikiti. Io, io. Kei na vuvale, vinaka vakalevu sara na sema voli mai i Australia. Right. Vakabula tale tu ga na loma ni koro vakaturaga mai Muani. Mai Kadavu. Na nuku vulavula rairai totoka tu qo mai Muani. Ni Kadavu. Ni o sobu ga yani. Muana Rewa. Sobu sara tu ga mai i Muani. O, na de Muana mai Batini na nuku vula qo ni o sarava tu yani. Right. E kila vinaka tale tu ga o tamai Turusi o Jim Sauturaga. Right. Na turaga na rogorogo yawa. Na vanua e vasu kina Turusi. E, na vakabula tale ga loma ni koro vakaturaga mai Nukuloa, na Nukuloa Saivau mai Ra, Aranayadrau vei kemudou na neirau matakali. Vakanuinui vinaka tu yani na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu mai Saivau. Na kedratou icavuti qo vua na gone turaga na Ratu Inatouia. Vakanuinui vinaka tu yani, vakabula tu yani vei kemudou kece sara na digitaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Paul Nacakalou, turaga night. Wow. Mai Nevers, mai Varanise. O Joji, o Joseph Alivereti Loloa, o Joe Vata kei Paul Nacakalou, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Josaia Raisuqe kei na vuvale eratou sema toka mai qori mai Varanise. Varanise. Dou bula vinaka na turaga ni Lutu Wainibuka. Io. O Kavika tale ga. Ei, Leo Kavika. O Tui Atukuka. Bula vinaka. Vei Epanes, vinaka vakalevu sara sema voli mai. Vakabula tu ga vei Jeve, yabaki Redstone, vinaka vakalevu na turaga ni Solodamu kai mai Kadavu, vinaka vakalevu na vakanuinui vinaka na veiqaravi ena yakavi nikua. Au raici iko toka. Io. Kemu ibulibuli dua na turaga rairai vinaka o iko ni o Vatevoro. Vatevoro me mani. Me tagavi mai na dua na sirosiro. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ei, vinaka vakalevu sara na veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Iko vaka mo kida bera tu. Sega, au lai vakasamataka tiko dua na italanoa, oti qo au qai talanoataka vei keda. O nomu tutu? O tua se a suka ga sa qai. O koya e osooso tiko, dua tiko na nona osooso. Oi, sa dina. E nanamaki voli kina, vinaka vakalevu ni da sa itubutubu, e. Io, io, io. E levu na ka da na kakava. Cauraka toka me baleti ira na luveda. Io. Da vakanuinui vinaka tu na qaravi sara vakavinaka na itavi. Io. Sa tu qo vei tua me na qaravi. Cava na naba ni nona lori? FL, four ladies. Oi. Na cava e FL four ladies kina, na cava ko vakatoka kina vaya na four ladies? Vaka ga qo na nomu 4X. Io. 4X? 4X. E sega, io. Era kari kamakawa. FX, e? E, vakabula tale vei Mike Radua. Vinaka vakalevu sara kevaka o sema tiko mai na vanua cava ga o sema tiko mai kina, rogoci kina. Io. Loma ni nomu lori beka sa gole, keirau vakabula tu yani, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomu kakavaki. Oso. Na draiva ni taxi, boy. E, vinaka vakalevu sara na dau vata mai na yakavi ni veiqaravi nikua. Levu na gauna qori na veiciciyaki ni bula vinaka na draiva ni van. Right. Na veitosoyaki. Io. Vaka ga qo e dua na draiva ni van. Roko Sami. Na vakabula tu vei Roko Sami. Kei ira kece na City Boy. Io, mai. Karo TJ, bula vinaka Roko Sami, turaga ni Naila mai Tailevu. Right. Vakanuinui vinaka, dou vaka ga qo tua. Au na vakabula tu vei Viala. O Viala. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai Roko Sami kei na vuvale tamai Eliki. Ena yakavi vinaka nikua. Io. Cavuta ga dua na draiva ni van ya. Io. Keimami dau lai vakila na vinaka ni tubu ni waiwai. Oi. Na isau ni waiwai. Ni cava? Baleta e levu vei ira na draiva era sega ni dau kauta na nodra motoka vakaitaukei, levu ga vei ira era dau mai vodo van, io, vodo basi. Right. Era dau vakila ni oso. Levu era sega ni dau draivataka na nodra motoka vakaitaukei ni dau tubu na, e raica, era veiwekani tu, e. Right. E rairai na sega ni vinaka beka vei so i ke, io, na vinaka vei so i ke. Na bula e vaka tu ya. Kaka vei keimami. Io, so kaka vei keimami na vakayagataka na basi vinaka. Io. Vaka tu ya, e. Na bula e levu vuravura vaka tu ya, so na vinaka. So na ca. Baleta iko dau vinaka toka vei iko, mo dau free. Mo dau free, qori me veiburaki. Vakabula tale na dau mai koro vakaviti. Au na vakabula tu loma ni koro. Momo. A? Momo Wili. E, Momo Wili, bula vinaka mai Maniava. Toka i Malo mai Ra, vinaka vakalevu sara sa tukuna o tua. Ni sa sega ni solia o koya vei iko na nona matailoilo. Ia dua na matailoilo tiko, sa na qai dua na gauna me na qai sa tiko gole yani Rakiraki. Sa na qai soli vei kemuni. Qo na James Bond. Oh, io. 007. 007. Sa na qai lai soli vei Momo Wili. O koya sa na scratch tiko malai. Io. Ia me na qai patch taki. Patch taki na ka ni, o, ka na rito ni kava. Io. Vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na boys mai Maniava. O, dou bula. O, Mosi. Io, Mosi, vata, right, kina vei Mekoki, vei tamai. Io, vei Mikoki, vakabula tu ga vei Nimomo Salu, tamai, right, JJ. Io. Vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai na yakavi vinaka nikua mai na ogo. Io. Mai Maniava na keba ni veiloma ni veikau. Io, vakabula tu ga vei gone turaga na taukei na Vunivau. Right. Mai Nayaulevu, koro vakaturaga Nayaulevu. Right. Bula vinaka tale tu ga vei Veta. Vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai na yakavi nikua. Vakabula tale tu ga vei Karua. Sema tu qori mai Vunisea. Io. Se Maniava naba dua. Right. Vinaka vakalevu sara. Vata kei na vuvale nei Sinate. Right. Eratou sema voli mai. Na bula vinaka na ilala dou sema toka mai qori mai Papiloni, na lewe ni bure na M4, qo vei Kalou Bati o Kelivanua, na Uluvula vei Vakaliwaliwa, vei tamai ni Saqa, rogo makare sara tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara o Teqo Tagi ga, e veinanumi tu mai. Ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale ga na loma ni basi ni Tamadra Levu Volad. Qo na basi ni Nepani, na iotioti ni tiriva ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Tai vulavula. Oilei. E dua ga na basi ni DCs, e kena rim ka vulavula, nei Tamadra Levu na HF 786. Vinaka vakalevu sara na sema mai na yakavi nikua. Macawa. A dua na kila sa balavu na gauna, so vei keda na vanua eda lai vakawati kina. Ka levu na domo ni ira na yalewa. Sa so na gauna sa lai vakayabaki, sa lai dede na noda lai tu na loma ni koro. Io. Me vaka na vanua eda domo kina. Na koro cava mada ena noda Viti ko dau diva lotu mo vakawati? Au sa oti kina, sa oti mo bulia. Qo e dua na cauravou. Na gauna na cauravou a gade voli ga na loma ni koro vata kei na dua na nona friend. Io. Mani sa lai tao na matana, rau lai veidomoni kina vata kei na dua na gone yalewa. Mai na gauna ni cauravou sa oti 20 vakacaca na yabaki. Io. Nona sa tu voli loma ni koro. Qai dua na gauna. A qai dua na soqo qai caka tale e dua tale na vanua. A ratou qai mani gade mai kina e dua na koro e voleka ga na nodratou koro. Right. Sa qai ratou lako mai, ratou sa lako mai, ratou sa mai, "Ei! O iko mo lesu tale. Mo lesu tale, sa rawarawa sara qo, tou sa tu ga i ke, tou sa vodo vata ga na lori qo. Sa free na nomu vodovodo ya." Io. So qai tu ga i ke, tou sa vodo, tou sa lako. I sulu ga tu qori Tolovu. Io. Io, na watina na yacana o Merelita. A sega ni bera o koya. Ei! O tavale na Cospolitan tu mai, o ga ni Merelita, vaka me wili tu vaka ga ni Merelita. Lako mai, tou lako me tou lesu. Sa ka kece sa free qo vei iko, sa tale dua na ulubale, tou bera mo koya, sega, warai. Io. Dou sa kauti Merelita ga yani. Se bera ga mo Merelita, e cava e noqu koro. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena kemuni vakadromu siga nikua. Keirau na vakabula tiko yani vei iratou na ilala qo, na vuvale na Usu family. Io. Mai Wairau Valley, mai Blenheim, mai New Zealand. Right. Vakabula tiko yani vei Tomofi, o Sam, o Gabby, o Tokasa, o Didi, o Maya, na Usu, and the Gumatua family, mai Timaru, mai New Zealand. Vakatalega kina vei Aunty Sue, ena 33 Raymond Street. Sega vakadua ni dau guilecava me dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. I tabaka mada na vusu. Rogorogo vinaka, rogorogo vinaka na nodratou vakaitavi na cauravou na qito netball. Io. Totoka oti eratou mai ciqoma kina na ulu ni covi. Right. Vakayacori tu na qito qo mai Singapore. Kei na iwalewale ni qito eratou vakayacora, sega wale ga ni dau vakayacori na raka. Io. Mo laveta. Eratou lai vakaraitaka dua na qito rairai totoka na cauravou. Io. Na gauna qo sa da na qito, e? A qito raka na turaga, a qito raka na marama. Right. Sega wale ga ni nodra qito netball na marama. Marama. Sa qito tale ga na cauravou. Veivanua eso sa da vakayacora kina, kei na qito. Ratou kona tiko na vakarogorogo, rogorogo vinaka, rogorogo, vakarogorogo vinakataka tiko na yaca ni noda matanitu lomani o Viti. Na cava mo tovolea mada o kemuni na netball? Au dau qito netball, na gauna ni noqu se volivoli, form 6, form 7. Tu cava? Center. Sa dina? Center qo, so gauna GK. Goalkeeper? Vacava mo suta? Suta, so na gauna lai suta, e vakatau tu vaka me keimami dau wanidivataka tu ni macawa ni raka. Io. Vaka tiko na wasewase ni vuli ni raka. Io. Keimami raka. O ga timi ni raka ya. Rogoca, rogoca, mix netball. Mix netball. Ni o vuli vei Ratu Luke, qito kece iko na qitora. Ui. Qito netball, raka, o vulica na basketball. Iko dau na isi iko na mix. Mix kece. Da veimaliwai ni da tu i koronivuli, vanua ni vuli. Da vulica kece na qito. Sa rauta me kaca na idrimu. Vaqo dua tani qo kalasi tolu. Ko na voravora, kalasi tolu, qo cumu tu dua na kalasi walu. Oi. Coba ga ni vaqo, vuka vadoi ra, coba na vatu. Tagane. Me cava, me qito raka na kalasi walu levu ya? Sega, na de dau mix. Sega, baleta qo se gone. Oi. Vakadua bula. Qito raka mai na koro. Vinaka vakalevu sara na levu na mosi da qai mai sotava tu qo, io, so na mosi, so mo So na mosi da vata kila. Io. Vakabula tale toka yani vei kemuni. Vei Karua, vei John, turaga Beci. Right. Sema sara tu mai Young. Sega, sega ni mai Young. Io. Mai Lismore. Lismore, mai, mai, mai. Lismore, mai vei tamata levu. Vanua ga tiko kina Lismore. Mai Australia. Right. Vakanuinui vinaka vei Karua. Vei John, turaga Beci. Right. Kei na vuvale tu na koya, au na noqu lako tani qo meu lai sinusuta na koro. Io. Lai sinusuta sara loma i vuna, vei tata vata kei nana. Io. Au vinakata ga meu tovolea na mana. Right. Ei, na mana dua tani. Kevaka iko vinakata mo tovolea na mana, iko mo tarogi Tutua ga. O koya e matai na caka mana. Iko kila? Sega, o koya e matai na caka mana, o kaya tiko. Io. Ke sega, tara mada ga na mana tiko mai nodratou koro, drau qai mada drau lai tara mana. Io. Me na qai vakaraitaka vei iko o koya na itaratara ni mana. Mai na koro keimami dau butuka. Oi, sega, vei iratou. Na yacana vei keimami na kena vuavua. Oi. Vuavua ni mena. I Viti taucoko, o Wekete na kena koro. Right. O ira dau tara. Me vakavulici iko Tutua na tara. Mo lai vaya moka na bati ni mana. Ena dredre vei keimami na lako sara mai vaya mai Vanua Levu, e? Io. Ena rawarawa ga vei Tailevu North. Keimami sa tu vata. Tailevu North. Me siro voleka ga mai ka, me mai vulica vinaka. Baleta rairai na daumaka na vuli, baleta ni na tovolea mada kemudou na. E tu tale ga vei keimami na mana, na mana ni Wekete. O. Koya dua tani. E? Ni o tara. Io. Na ligamu ena nunu. Isa lei, vinaka vakalevu Tua. Io. Vinaka vakalevu sara na nomuni gumatua voli. Kei na vuvale tou sema voli mai na yakavi nikua. Vei tamai Are. Io. Vei Josa Teki Rokatavitavi. Isa. Vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai na yakavi vinaka nikua. Dou bula vinaka mai New Zealand qo, ena 148 Matahui Road, Katikati, Kabani, Western Auckland, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na cakacaka tiko mai Brisbane, mai Australia. Sega ni cegu na sarava na Dredre Ga Mo Cegu. O Waisega qo, boi ni Lau, Iosefa, boi ni Namosi, o Rusete, turaga ni Tailevu, o Junior Vuli, koya la na manumanu ya mai Draubuta, Ka keitou vakanuinui vinaka tu yani ena siga ni sucu kei na tawase ni yabaki, vakanuinui vinaka tu yani vei Simeli Nacika. Vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi. Iko vaka mo rai balavu tiko. Au a vakasamataka tu e dua na italanoa, sa lai gulegulecava tale tiko ni tevu mai ni noqu ni segment. Iko dua na gone ulumalumalumu. Sa na ka lai vakasamataka mai kele ra dua. Taciqu, ni o sa raica dua na ka mo vola. Sega, dua na maliwa sa ni a cavuta, o tea mo ni lai vakasamataka kina italanoa oqo. Right. Na gauna ni balavu ni gauna daru sa veitalanoa voli kina oqo, lai yali tale. Koya au vakasamataka tiko. Ulumalumalumu. Iko, baleta iko expel na kindergarten. A cava oqori na gone dau kana pati. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na luveda. Io. Ena kena marautaki tu na sereki ni vuli, na otioti ni. Talanoataka mada na nomudou vuli. Mai London, London Primary? Io, dua. Alright. Au na dua na gone koya kalasi vuli mai dua koronivuli qai mai. Io, na segment ka tarava. Au na qai talanoataka tiko kina na dua noqu momo. Dua noqu momo, koya ena vuku ni nona vuli mai na koronivuli mai Burerua. Aha, qo rogoca, rogoca, ni rogoca. O koya, na nona vuli mai na koronivuli mai Burerua. E vakasigalevu mai Burerua dua na siga ya. Ratou Filimoni Loco. Qai sa step mai ko koronivuli. Nona step mai ya. Donumaki keitou, keitou qito tu ini tu koronivuli, London Primary. Keimami dau qito soka. Mamo, droli mai. Soka. Soka. Fami o koya me qito. Koya, dua ga na siga. E rua na koronivuli. Mataka lailai me yaco na vasigalevu mai na koronivuli mai Ratu Filimoni Loco. Alright. Mai oti na vasigalevu, mai soka vale vei keitou. Oti na vasigalevu, loma ni classroom ya. Vuli ya, me yacova na yakavi. Isevu ni gauna, isevu ni gone, ena noda Viti taucoko. Me dua ga na siga e rua na nona. A cava e vakavuna na nona biuti Ratu Filimoni me mai butaka vasigalevu? E butaka vasigalevu o noqu momo ya. Tukuni vua me, o koya qai kuita, sa qai mani taubale mai. Taubale tu mai yaco mai Burerua, mai London Primary keitou soka tu, kacivi koya. Mai soka vakalailai. Qai vaka me Mr Vindra na karua ni osooso ni vuli na oti vasigalevu. Sa dua tu na uniform sa dabe tu. A tukuni sara ni sa dabe tu qori o koya me sa bauti ena nona vuli. Mai vua na vuli, a vuli mai na mataka lailai. Dua na siga, rua na koronivuli. Sega ni dua e sivia, ko na vua noqu momo qo. E, qo na sa na qai dina kina o koya na vosavosa ya. Io. Na vuli ena dela ni vakavanua. Au a momo Leps Leka na idumu, ke vakarorogo tiko mai, bula vinaka, vinaka vakalevu sara Dabao. Au nanuma ga sa lako tua. Sega. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei cei? Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Ia vinaka vakalevu sara na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Na yakavi ni Vakaraubuka, yakavi tiko ni siga Lotulevu. Io. Na ika13 ni siga ni vula oqo o Tiseba, 2024. A vo ga e vica na siga oqo meda sa yacova yani kina na siga ni sucu, Demesi. Na cava na nomu New Year's resolution? Noqu New Year resolution? Io. Au na qai cavuta tale na dredre, dua tale na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta se bera plan-taka tiko. E bera plan-taka tiko, se bera vakasamataka, baleta mo vakasamataka e dua me dina. Io. Ni kakua ni oti ga vakalailai, tara tale. Moce tuba. Moce tuba me vakalavelave vua na koli. E levu vei keda e tu nodra tuvatuva, Dems. Right, dina. Nodra New Year's resolution, ena vuku ni kena sagai me vakavinakataki na bula, ni vakatorocaketaki na bula. Bula vakayago, sega wale ga ni bula vakayago, na bula vakayalo tale ga. Ka bibi tu na noda veisotaritaka vata na noda bula. Io. Me rawa ni veiraurau kei na draki ni bula da lako curuma. Dina. E? Sega wale ni o koya, na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na luveda, vei ira na tacida. Mai tomani tale nikua na tauri vola na Fiji National University. Right, right, right. Vinaka vakalevu sara na nomuni gumatua. So vei ira era tauri vola nikua, era diva me ra bula, era veisusu, era tekivuna mai na veisusu. Dina sara. Ena qaravi itavi vakavuli. Dina sara, dina sara. So ra luluvu, io, ena vu ni dredre era sotava mai. Right. So ra mai tiko vakararavi voli, io, ra mai sotava na dredre, era sa mai tara na ivola. Vakavinaka tale ga vei keda na veiqaravi. Right. Voli vei ira na luveda, vei ira veitokoni mai na koro, na momo, io, vei kemuni na bubu, vei kemuni na tata, nana, vei keda kece na vuvale veiwekani. Io. Ena kena mai sagai me rawati. So mada ga era tauri vola qo, io, era sa vakavuvale, right, sa dua na kena itaba, eda qai raica. Ena dela ni nodra qarava na vuvale, na, io, lotu, na vanua. Io. Era saga me ra rawata na nodra ivola. Ni kena rawati na ivola koroi ena vuli. Mai vakavotukana tu ena vica na siga sa oti, me tauvata tale ga nikua. Dua tale ga na tou sister. Io. Me tauri vola. Au na vakanuinui vakalevu tale tu ga vei Mereani Dibalewai, vei, right, Valsi. Vinaka vakalevu sara na gugumatua. Kei ira kece na luveda. Io. Ganeda, tacida, era mai tauri vola voli. Right. Ena macawa oqo. Dua na gone ni Vanua Levu tu voli mai vei keitou ya, koya a tauri vola tale ga. Koya e soli vei koya na icocovi ni vuli balavu duadua vua na dua na koronivuli ya. Io. Au marautaka ga. Dua na primary school. Koya e kalasi 1 va 4. E kalasi 2 va 5. De marautaka. Sa lai kalasi 3 va vica vata. Oti sa yaco na kalasi 5, lutu sobu tale mai na kalasi 4. Lai kalasi va tale vakarua, lako cake tale kalasi lima, lai kalasi lima tale vakatolu. Io. Ka qai kalasi ono. E muria ga na ka ni qia, qia dua, mo vakasamataka. Tolu, lima, va, lesu. O ira na muri tu yani, era pasitaki turaga tau, sa ra lai kalasi walu, sa ra lai form 3 tale i vanua, sa ra lai vuli va na tertiary level, o koya se kalasi lima tu. E a gone, sega ni mositi kemudou tu na nomudou koronivuli na vanua. Io, rogoca. Dou sa lako ga, dou sa pasi sara. Mo dou tu, mo dou qarava tu na koronivuli. Sa qai vinaka qori, sa qai vinaka qori me dou mai tu me qarava tu na koronivuli. Io, baleta ni tamata tani. Vuli tiko o koya. Sa lai yacova ni sa lai viavia oti beka e 20 vakacaca na yabaki. Sa lai vakumi mai. 20 na yabaki. Io. Ni sa kalasi, so na gauna e kalasi tolu vakalima. Lai yaco na kalasi walu mada ga, o koya kalasi walu beka vakawalu. Sa qai soli vua dua na icocovi sa tukuni. Awa, o cei e tija tu na gauna qori, o cei e lewa tu na veitosoyaki qori? Qai e tija sara toka dua na turaga ni Vanua Levu. Biuti koya tiko me vaka tiko, e tukuna o koya, noqu kai, iko mo vuli vinaka sara. Me tawa vinaka nomu qavokavoka, sa rawa ni qo tokitaki vua na sere. E lakolako, tauri vola ga, mataka ni veisaumi e retire. Koya na tauri vola sara ga, sa qai tukuni vua na gauna ni prize giving. Me sa na lagati vua e dua na sere. Vuli toro cake, suka ni daqase, e lagilagi dina. Sa qai tara o koya na nona ivola. A qai tukuni me sa kidavaki o turaga tau, o Sepo, sa na mai tara tiko na nona icocovi, dua na nona Vola Tabu. Sega, baleta ira kila ni qori ko tukuna tiko, au qai vakasamataka ya. E kalasi dua vakalima, kalasi rua vakatolu, kalasi tolu vakalima, e vaka tu ya. Me lai yacova ni sa ra gole mai o ira muri, sa ra lai cakacaka va na, sa ra lai vuli va na secondary, sa ra lai vuli va na tertiary, sa ra lai cakacaka. Ko se volivoli ga. Sa qai soli vua e dua na nona Vola Tabu. Vakacava na gauna nomudou sigidrigi, ko nomudou se sigidrigi tu mai kina mai na koro? Io. A cava ko tukuna o Barana? Sa nomu sa vaqara curu yani na mataivalu. Sega ni mai cake na sigidrigi. E duidui tu na ituvatuva. Io, right. Duidui tu na veika eda taleitaka me da O koya qase qo vei kemuni na wekada, vei koya qase qo vei tamada levu, o koya veiqaravi tu ena mataivalu, e. Sa qai mai nanuma tu o iko tiko mai na koro. O, sa qai nanuma tu o Mikaele. Me dua na gauna me sa vaqara cakacaka, me sa lelewe tu mada na mataivalu, io. Mai na moni kina sa vuli tu mai RKS. Se vuli tu kina mai RKS. O Mikaele dau nona itavi toka na veivakamarautaki tu. Veiyakavi vaqo ni caka na grog, lako mai, mai sigidrigi tu. Veivakamarautaki tu. Sa rai mai vaqo nona brother. Sa ratou vaqo era lako mai, me ra mai interview, sa raici Mikaele. Na vo ga e dua na bulukau. I cake qo. Tulu vataga. Tini babu. Turaga na talai sa bale. Vo ga e dua na bulukau. Nona sasaga o koya discipline. Me vaqara curu ena mataivalu. Sa rai mai vaqo nona tutua. Sa rai mai vaqo, ai. A kana gone mai vale qo. Oi, Mika, e cava? Au vakatovolea tu ra. Ai, ni mera ga ne o brother. Mikaele, warai ni caka i kena, warai ni caka i kena, sigidrigi. Vakanuinui vinaka tu yani, duidui na noda taledi, duidui na ka eda taleitaka, duidui na ka eda kakava kina. Io, ke a qai mataivalu na turaga qo. O, au sa biuti Prime Minister Rabuka i ra gauna qo. Turaga tau ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na veiqaravi tu. Io. Ena noda matanitu lomani. Vinaka. Sa na mai cava tale ga na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Eda vakavinavinaka tale vei Zero Bites Quality Products of Punjas Biscuits. Ena vuku ni nodra veitokoni. Au Mika Qalabula. Qo Tade. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce.